Lenaneo le kenang ke le leholo la sedumedi makgulong a matala. Ha ko leboe ngwanana ke a leboa hle. O buile hantle o di beile hantle. Ha o re ke le leholo la makgulong a matala. Lenaneo la momamedi, lenaneo la momamedi. Momamedi e mong wa Lesedi FM. Momamedi a ratwang ke lehodimo. Momamedi a ratwang ke lehodimo. Momamedi mafelong ana beke ho na le ba hlokahetseng mebileng ya rona ya Afrika Borwa. Gauteng mona ho na le ba bahlano ya ho ba supileng ba hlokahetseng. Kotsing tse bileng mpe haholo mafelong ana beke. Ho bile le dikotsi tse 20 tse mpe. Me ho na le batho ba hlokahetseng. Ba leloko ha ba sa tla ba bona le kgale. Ha ba sa tla khona ho bua le bona ho fedile. A ko ntumelle o seng hona. A ko ntumelle ka jeno. Ke o kope lenanong la makgulong a matala. Hlompha melao ya tsela. A ko ntumelle lenanong lena la makgulong a matala. Ke re ho wena se wena fela le mong a sebedisang mmila le bangata. Ho ya neng a kulelwa. Mme ka jeno mobabi eno ha sa le yo hlokahetse. Lefu ke karolo ya bophelo, bophelo ke karolo ya lefu. Ho na le monna bina mpina e nngwe e re Morena Nthuse. Ke utlwisise lefu. Ke tle ke tsebe ho fola ka pele. A ko mpehe pakeng tsa mahetla a hao. Ke tsebe ho fola. Ke tlo bapalla sefela sena. Morena Nthuse. Sebinwa ke Tshepiso wa Hambotle. Ke utlwisise lefu. Ke tsebe ho fola. Me ke tsebe ho dumela. Hore eo ke neng ke mo rata ha sa leyo. Ha ke leba le lelapa le neng le boloka maobane le lelapa le tlang ho boloka ka jeno. Ho se ho lokile. Modimo wa tseba. Modimo wa tseba. Ho ya ntseng a batlana le morahae kapa moradi wa hae. E ba le tshepo. E ba le tshepo, o se ke wa lahla tshepo. Tsatsi le leng o tla khutla o tla mmona se a kena. E be ka khutla o ntso o phela. O tsebe ho bua le yena. Bekeng e shweleng rile ra bua ka katleho, re katleho eo bakela dira. Ore katleho ya hao e tsosa dira di robetse. Ore katleho ya hao etsa batho ba buele ka marameng.
etsa hore batho ba buele ka marameng, ba tshabele ho sheba mahlong, etsa hore batho ba tshware dikopano tseo ba sa di tsebeng ke kopano tsa eng. Ke katleho ya hao e tjhesa motho a tjhele mo a sa tlamehang ho tjhateng, e mo tjhesang ya maoba le maobane. Ke katleho ya hao ye. Katleho ya hao e etsa hore le ha o kena ka koloi jareteng ya hao motho a kwale monyako a sa batle ho kwala, ha bona ho ema lori e beha ditene tse o tlang ho lokisa, a bona o kena lori ya samente e ema mona, e etsa hore motho a ska tseba taba tsa hae, a kwale dikgaretene motsheare, a kwale difestere motsheare. E fihlile katleho. A se fihlile katleho e etsa hore le motho a sa tsebe le bonkgekge a matha ilo matha o bonkgekge, ha ba fihla ba re ha o tsebe hore o batlang wena, ha o tsebe ntho e tletseng mona. E le hore e etsa le hore motho ya neng a tshaba tadi a batle tadi e shweleng a e lahlele jareteng ya hao, ya neng a tshaba katse e batle katse, ya neng a tshaba ntja kore a se ka tseba hore o etsa jwang. Kgotso ke makgulong a matalana. Katleho ya hao ha o eketsa ntlo ya hao e bitsa dira, e tsosa dira, e tsosa marumo. Ke katleho ya hao ewa. Ke ka mo ntho di etsahalang ka teng lefatsheng, o iphumana o so potilwe ke dira, o bo re bathong a makgotla a dira ke yana a potile a ntikile a rora. Ha ke tswela pele e re ko fe pina e tlang ho thusa haholo ha o hlokahalletswe. Mepina ena e binwa ke Tshepiso Mbotle. Morena nthuse ke utlwisise lefu. Oh yes. Ke tle ke tsebe ho fola ka pele. Lo hlora bohloko ba pelo ya ka, ke fole ka pele, moya wa ka o kgutse. Morena nthuse ke utlwisise lefu, e tle ke tsebe ho fola ka pele, lo hlora bohloko ba pelo ya ka, ke fole ka pele, moya wa ka o kgutse. Mpate mahetleng a hao Jehova, ka matsoho a hao a fodisa, ke tla ke kgutle ke tsebe ho fola, ho ba lefu ke bo hilo ho wena. Mpate mahetleng a hao Jehova, ka matsoho a hao a fodisa, ke tla ke kgutle ke tsebe ho fola, ho ba lefu ke bo hilo ho wena. Morena nthuse ke utlwisise lefu, ke tle ke tsebe ho fola ka pele, ho hlora bohloko ba pelo ya ka, ke fole ka pele, moya wa ka o kgutse.
tlotlora bohloko ba pelo ya ka ke fola ka pele moya wa ka o kgutle mpate mahetleng a hao Jehova ka matsoho a hao a fodisa ke tla ke kgutle ke tsebe ho fola ho ba lefu ke bo hilo ho wena ke tsebe ho fola ntate hobane lefu ke karolo ya bophelo ke karolo ya lefu etsa fela hore ke utlwisise Akotsome khotso o tsome khutso bophelong ba hao tloela e rotseng tjena o ba o tenne molekane wa hao ka dintho tseo no sa tlameha ho di bua akobe butle ausi akobe butle o tshwarisa ngwaneno wa motho hloho hle ke o seng ha sa lo bua mehlolo mafelong ana beke mme molekane wa ha tsebe rona mehlolo ena o tswa ilata kae ha tsebe rona dinqanqane tsena tseo ntsong o di bua o tswa di lata ka ntate wa ka buti ako batle mo khotso e leng teng ako phopholetse mo khutso e leng teng tloela o tla le dintho le wena mafelong a beke hle monna tloela o tla le dintho tloela o tla le dintho le hlotsa ditlhapi tse senyehileng ako tloela o tla le hlotsa ditlhapi tse seng di bodile tloela utlwa tlhapi e bodileng e nkga bohloko jwang tloela o tla le hlotsa ditlhapi tse senyehileng ntate hle monna ako batle khotso lapeng la o batle khutso lelapa le kgathetse ke moferefere wa mafelo a beke le utlwile ha o sa emisana ha o sa emisa wena ha o sa kgathala gore beke le beke e be ke moferefere ntho di hana o kopana di ya kwana ehle monna a ko lahle hlotsa ditlhapi tsena tse bodileng mmewe a ko tloela o tla le ditadi tse shweleng le wena man tloela o tla le tadi tse shweleng wa tswa mo tadi shwelletseng teng hai a ko tloela o tla le tadi tse shweleng lapeng la hao hai sa lo bua ntho tsena tseo di buang o tloela bohlano ke Moqebelo Sontaha le kajeno ntso le jwa ausi la mme phomotsa moya wa hao
a ko phomotse moya wa lelapa la hao, a ko phomotse lelapa la hao le ke le phomole ausi. We hai o ditaba man, o ditaba o tsamaya o lata ditaba strateng kwana, o lata ditaba strateng kwana, o tla le dintho strateng kwana, o lata ditaba dithotobolong kwana, o tla le tsona wa di hula o di tlisa ka tlung man. Ditaba tse sa o tsweleng molemo, tse sa tsweleng lapa la hao molemo, tse sa tsweleng le molekano wa hao molemo, tse sa tsweleng le bophelo ba hao molemo, kgore o tla o di jere ka diplastiki, o di jere ka masenke, o di jere ka diterata. Ai hai a ko kwale molomo, a ko thole, a ko ithute o thola nako nngwe o shebe dintho ka itlholeleng, a ko thole. Ha thola, o kwale molomo man. Yey hai sho thola gore monna hale hae a dutse o batla o phomola, o batla gore wa tseba a ka fumane khotso ya hae, a ka iphumane, wa tseba gore a ka iphumane gore mollo o boela o phame hape mmeleng wa hae le bophelong ba hae. Wo jwale o tlile o le rata le ho feta ditima mollo, o le rata le ho feta ditima mollo. A ko thole ausihle. Hai o utlwile ngwaneno wa motho man, hei o utlwile ke ditaba tsa hao, o di lata kwana mo o di latang teng, wa di lata kwana, o tla le tsona kwana nako nngwe o tla o jere dintho tse o sa di tsebeng mane mo o tswang teng society-ing tsena. O tla le dintho jwale o etsa le gore ngwaneno wa motho a qetela re a nna ke sa tla dumela o ye society, gobana o khutla society-ing kgore o khutla o le ka tsela ye nngwe, o bina pine re malabulabu kgore o khutla o le malabulabu, o tshwere mona o tshwere kwana, tshwere mona o tshwere kwana, o tshwere mona o tshwere kwana, o tshwere kwana, o tshwere kwana, o tshwere kwana, o bua ntho tse sa re tsweleng molemo ka tlung. Ka le wena ko thole man, a ko thole o tloele ho bua le ka banna ba bang, a ko tloele ho bua le ka bontate ba bang, a ko kwale molomo wa hao ngwaneso nako nngwe wa tseba o ko nke bebele o bale bebele, o nke sefela o bale sefela mono. A ko thole aiye le wena ntate man, ha ti hei thola mane, thola ma di a ko thole. Ha ona ntho e sa feteng le ho wena mantate, ha ona ntho e sa feteng le ho wena, ha iyo ntho e sa feteng le wena ntate. Le wena o ya jara, ha ona ntho e sa feteng.
ha ona ntho etsa fe a re wa ikena yena o ya ikena ho yona yena o ya kena ho yona ena o ya bua qetelo bo bile le ntho tse tswileng tseleng tula man tula papi tula ntate mane haye o re tshwarisa hloho ntate o re tshwarisa setepe re tla wela diphuana re se re le batho ba baholo ntate tula untate tse a ratang ditaba le wena man untate a ratang ditaba mana kolokolle wa tshi uphumule a kolokolle wa tshi jwalo ka Dawile kolla wa tshi tjena hore e mathe hanta kolokolle wa tshi phumule o dule o phumule o kwale una o kwale taba bua ntho tsa o sa tlamang o di bua kwena makgetha dumela ngwaneso ka jeno leeto laka leo ke leng kan le moruti Maine wena Mathabo Masego a ke re tsamaye hle ka jeno morra Maine ka jeno ke kopile hore wa tseba ho modimo ha ke tla kwano ka re modimo bekeng e shweleng re ile ra bua ka katlego ya motho e etsang hore batho ba batle ho ja tjhefu ha motho e mong a tswela pele ya ba ke a mokopa kere ka jeno ke kopa re ke re bue ka khalefo re ke re shebe enga khalefo siti sambo phelo ba mo mamedi e mong hona jwale o re nna ke na le enga e ngata hampe o tsho jwale bile wa ipolela hore yena ke motho ya phelang ka khalefo o na le khalefo mo mamedi ka jeno re kopa ho thusa re kopa ho thusa ka khalefo yenu ye o rongona le yona ka khalefo yenu e bapalang ka wena ka khalefo yenu e tsang hore nakong o iphumane e ka kelello ya lahleha ka khalefo yenu e tsang hore o be le lehloyo le o sa tsebeng hore le tswa kae ka khalefo yenu ye o busang o phela ka haranoka e bitswang Enga River o ka ranoka yena ya khalefo mabenkele Tshebeletso e ratwang Lesedi FM khalefo yao e etsa le ka mo o aparang ka teng ho bonahale fela hore o motho ya na le khalefo engwe khalefo o ipaketse yona wena ka buwena o ilatile khalefo hore e dule ahe e unyale e tsamaile wena engwe khalefo wena ka buwena o ilatile mo ineng e dutse teng ya aha ya unyala ya tsamalwe engwe ke khalefo ya lerato o jere khalefo ya lerato gore bophelo mona ona le ntho tse ngata tse etsahalang empa nako nngwe ha ntho tsena di etsahala ha di batle o di jare ho ya ka mo wena o di direng o jere khalefo ya lerato o jere khalefo ya mojolo wena ka buena o kene mono mo ileng wa kena teng dintho tsa o ha di ya ka tsa tsamaya ntho tsa o ha di ya ka tsa o lokela o kene khalefong ya romance wa kena wa re kgalakahla wa kena ka meno le leleme le matsogo khore mmele le moya wa kena wa re
nakong o jere kgalefo ena ye o tsamang ka yona gona jwale o e jaretse batswadi ba gago o e jaretse batswadi ba gago o na le kgalefo kore e ya o bipetsa ke kgalefo ye o e shebisitseng go batswadi ba gago ke kgalefo o e shebisitseng go mmao ke kgalefo o e shebisitseng go ntatao ke kgalefo nakong o e shebisitseng go ngwaneno go motswala go kgalefo e bohloko hle ka jeno mommamedi motle ha ke bua ka kgalefo ke kopa hore ha ile hore o motho ya na leng yona enka yena ye o re buang ka yona ka jeno kgalefo yena yeo moruti maina a tlang o kena go yona ha ile hore motho ya na le ntho ya pele fele ke kopa a ko itsetse a ko e amohele he kgalefo ena hore go lokile ke motho ya na leng kgalefo ke re ntlhapela ko e amohele gona jalo na le yona ke wena o mathaka ka yona mesebetsing go mathaka ka yona metswalleng go mathaka ka yona di-societyng go mathaka ka yona hohle mo o tsamang teng wena o batla o bontsha kgalefo ao batho ba nne ba o bona gore o motho ya halefileng o motho ya tletseng kgalefo gona jwale ya o busa kgalefo ena e ya o busa e bapala ka wena e ya o busa a tamela tlokwano hanyane ka jeno re ke tlokwano ka jeno hanyane re ke re o thuse mane o buswa ke kgalefo e wena o e latileng ka bowena wa e lata ya kena o buswa ke yona jwale e etsa le gore o be le mona e etsa gore o be le jealous o be le mona le ka talente tsa batho ba bang o be le mona le ka katlego tsa batho ba bang le ka phunyeletso tsa batho ba bang kgalefo yena yeo e jereng yena yeo na leng yona e etsa gore nakong o force o itshasa kore o lebale o tshasa kore ha o tshasa ka lerameng lena o lebale lerama lena go le tshasa kgalefo ena ya gago kgalefo yena ye o busang yena ye o qetang e etsa le gore o se ka ba le kgotso le baneng ba gago o lwane le bana ba gago o qetele so bile o ba rohakile bana ba gago gobane o na le kgalefo ye nngwe o ipatile o entse kgalefo le bitla ka pelong ya gago o entse kgalefo le bitla maikutlong a gago o ipatile ngwana batho a phele hantle ka tlong ka baka la kgalefo e sa le o ipatile mme o e ntshetsa go ngwaneno wa motho o na le kgalefo ausi o na le enga e sa le o ipatile o e ntshetsa go molekane wa gago enga ena ya gago ye o nakong o buang ka yona kgalefo ena ya gago o e ntshetsa molekane wa gago o e ntshetsa le baneng ba gago le wena buti o motho ya na leng kgalefo o motho ya na leng kgalefo ya o kgalefo ke mollo gobane ebile e a shapa o letsogo o loto le ka molomong ka mona ga o rwakane le kgale o na le kgalefo ga o tshabe le o rwakana le di-social medieng o bitse tlhapa tse telele tse kana o jere kgalefo o tswa e lata kwana mo o tswang go e lata teng o bo tlo rwakana le di-social medieng o iphoqa kgalefo ye o na leng yona ke kgalefo ya gobane o ile wa ithetsa bophelong ba gago o ile wa ithetsa bophelong ba gago o ile wa ithetsa wa seke wa ipolelela nnete wa hlola o ipolelela nnete jwale ntho ena e o baketse kgalefo nakong o bophelong bao modimo o kile a o putsa a o fa bophelo a o neya bophelo modimo a o neya a o shaka bophelo bo shapo bo mnofotso
a o fa wa bapala ka bona wa bapala ka bona jwale ka jeno tšhelete a yo o tshwarele obang tšhelete a e tsebe o tshwarela ke o tshwarela tšhelete o bapetse ka yona. It will never forgive you. It will never forgive you. It will never forgive you. I know o tshwarela tšhelete. Motho e motle ke na le wena le mosebetsi a ile wa bapala ka ona o nana gore mosebetsi o tla nne o tshwarele bapala ka mosebetsi o nana mosebetsi o tla o tshwarele kgale ya o roga ka mma o roga ka ntatao mohlang o na leng gona ga o ba etsetse letho o bua ka mo ba o tenang ka teng o bua ka mo o sa ba kopang gore ba o tlise lefatsheng jwale ha dintho tsa o di utshwere ka jeno kgalefo ena ya gago e ho mang le mang kgalefo ena ya gago hey batho ba bitsa dintho di-anger issues ke o bona riri Matebesi wa re yo ntate Motaung ho na le ntho e bitswa di-anger issues motho o jere kgalefo hey bada mamela he ka jeno ke a o kopa ntho ya pele ha o le gore o phela ka yona kgalefo ya gago e amohele a ko ifumane gore hantlentle o ifumane kae ha o qetile go batla gore hantlentle o ifumane kae o ipotsa gore na kgalefo ena ya gago e bakilwe ke eng gore kgalefo ena ya gago e kana-kana e bakilwe ke eng go na le dintho tse ding bohlomong bophelong ba gago tse ileng wa di etsa ya ba wena hape ka bowena o hloka nnete ka bophelo ba o hloka nnete ya ba ha o be le nnete botebong ba pelo ao o tseba hantle o a tseba deep down in your heart o a tseba hantle di diepte van jou hart o tseba hantle botebong ba pelo ya gago o a tseba nako nngwe o motho ya phelang ka tsela ena ya o ngola di-record gore le nna ka tsatsi le itseng ke tla iphetetsa ka tsatsi le itseng o la etsa ke tla mo etsa ka tsatsi le itseng ke tla mo araba tjena le nna ke motlose bohloko ke a gopola gore o dule o batle le tsela le mantswe o ka sebedisang gore o mo arabe gobane o motho wa di-records o motho eo wena o record ya nene e bapala ka 45 o record ya nene e bapala ka 33 o record ya nene e bapala ka 78 o record ya nene e bapala ka 120 o record ya ne ene e bapala ka 15 kore o type recorder motho a di-record wa recorda rama recorder wa recorda abuti ma recorder wa recorda
kore ke bophelo ba hao wena motho a di-recordo motho a tshwereng recordo bathong ka mona hela momamedi e motle e re a o le tjena re nke mabenkele jo e re nke Lesedi FM ke molelo. ngwaneso amohela kgalefo eo ya hao ke ntlha ya pele ke buang ka yone ya bobedi e tswa ka ya ko e batla gore kgalefo ena ao hantlentle e tswa ka ya boraro e bakilwe ke eng e ba le nnete o ska phela leshano e tsa nnete motswalle wa hao ntho engwe hape kgalefong ena ya hao e o senyetsang dintho kaofela sheba ngwana mme ha ona moo o tla teng ka kgale lelapa la hao le tla fela ka anger issue ena ya hao le tla fela ebile anger ntho ya teng kore e na le tsela ya gore e o beye pepeneneng anger kgalefo e tla o beya pepeneneng gore o jwang e tla o beya pepeneneng le ka diaparo gore o jwang e o beye pepeneneng le ka go bua e o beye pepeneneng le ka go tsamaya e o beye pepeneneng le ka sefatlhego se dulang se sena thabo e tla o beya pepeneneng enga man enga a o soka o ska bapalela kgalefo wena o ska bapalela kgalefo o ska e bapalela maine kena e re ke bitse ngwana chief a kore ke bitse ngwana eno a phatsitsweng go lekwana le godimong banna a kore ke molate a ke batlo gore ke senye e re ke molate chief ntate maine tla ke re chief lwane mora maine Wow! o tla ke re chief lwane ke re ke bitse chie banna maine foka Ntate Motaung. o so tla ntshwarela le mamaine a ntshware ke sa ko bitsitse monna Ntate Motaung. Nana o le matla. ke a leboa mofokeng tanki Nana o le matla. Ke utlwa ke na le kganno ka hare ho nna. a ske ise ntate man hai Kganno e reng ka jeno re tlo thusahala. Hoba nthwena eo re buang ka yona ya kgalefo. Boholo ba nako e na le ho tswa taolong. jesama Nako tse ding e laola wena e laola tsela yo buang e laola tsela yo phelang ka yona e laola tsela yo shebang dintho ka yona kgalefo e kotsi hoba ntate Motaung e ka nka taolo ya bophelo ba hao momamedi mo re yang teng ke mona tabeng ya kgalefo yena ntate Motaung strata se seng le se seng kgalefo eo e teng o kena dibukeng tse fapaneng mekgatlo e fapaneng kgalefo eo e teng moruti maine mohlomong ntlong e nngwe le e nngwe e ka nna ya ba ho ntse ho na le bothata bona ba kgalefo ntate Motaung ke kopa nna le wena le momamedi re ska ba ra e hopola empa re ya tlase ho yona ntate Motaung re ntshe ka metso ya yona ke kopa re ke re shebe ntate Motaung tswalong ya ngwana ha tswalwa o tswalwa na le lerato tswalwa na le thabo empa nako ha iya o bo ipotsa gore na kgalefo jwale e tswa kae kgalefo e bakuwe ke nga se ntho yo motho a hlahang le yona motho ha hlahe ka lehloyo motho o hlaha ka lerato ha hlahe ka kgalefo o hlaha ka nyakallo ntate Motaung momamedi taba ena ya kgalefo e entse kotsi e kgolo kapo e entse mathata a mangata bua maine ntate Motaung kgalefo e ka qetelletse e o futumeleditse dinthong tse o sa tshwanela ho di etsa kgalefo e ka o futumeletsa hore o bo kene sebeng
Aha. mokgwa yona ha e ka ya ha ya ba ya khotsa e bulela satane le mati la hore a nke taolo ya pelo ya hao le bophelo ba hao ha o ka wa idumella ke a dumela ke nthonyana e tshwanetseng e tlefete empa ha e ka ya aha ya hlaya etsa ntho ya dula ho wena ntate Motaung e laola tsela ya o shebang dintho ka yona moruti maine ema hantle nanong lena e laola tsela ya o buang ka yona e laola tsela ya o shebang ka yona nako tse ding ditaba tsa rona di eme hampe tjena ke ka baka la ho ba khalifo wana khalifo e jwang momamedi re mpa fela re etsa dikalla Tsamaya. e na le matla hore e pshatle dikamano e suthise le o leleka batho ba o ratang pela hao Hallelujah. e ba wena ka baka la kgalefo o blame bona hore ha ba o rata empa o bua nnete ho na le ntho e bitswang kgalefo dipakeng tsa hao le bona ntate Motaung kgalefo e na le matla o sutumetsa batho ba ka o thusang ya ba tlosa pela hao kgalefo o bone matla yona e ka ba ya o bopela ditshwantsho o bone dintho tse leng siyo bo di dumela ka baka la kgalefo ntate Motaung ke re yo bopela ditshwantsho tse leng siyo o dudumele o bo mathe ka tsona o bolelle batho re wa tseba nyeo tjena le tjena ke bona ntho e tjena le tjena e le siyo e le kgalefo momamedi kgalefo e kotsi ho na le monna e re tlo mo nyolla empa ne re ke re shebe ntate Motaung dintho tseo ke kopang re ke re di atamele re di shebe hobane potso ke hore na e tswa ho kae Hallelujah. ya bobedi ke hore na o na le nnete ya hore o na le bothata ba kgalefo na maina o reng jwale mme dintho tseo tse tla re ha o di sheba ka leihlo la hao la moya o leka o sheba hore na bothata bo hokae ntate Motaung na o tla ba le nnete ya hore o na le boikarabello ba hore kgalefo ha ya tshwanela e dula o di ba bophelo Mofokeng. ntate Motaung kgalefo ke nthonyana e leng hore e tla ha di-senses tsa hao haholoholo mahlo le ditsebe Tsamaya maine. ha di ka tsa fumana ntho e sa tshwane le eo e hopotseng Tsamaya. re atlang ntate Motaung ke re ha mahlo le ditsebe mahlo ha ka bona ntho e sa matching le setshwantsho se dutseng subconsciouseng ya hao ntho eo e tsosang ntwa le kgalefo ha o ka wa utlwa nthono sa e hopola hobane yeo e hopotseng e bewe subconsciouseng ya hao moruti maina o tlo atamela ntho tseo ha di keke tsa tshwana ntate Motaung o ba le kgalefo yena ya haesale hobane motho ya mong le ya mong ya phelang tlasa kgwedi le letsatsi ntate Motaung ho na le dintho tseo di beileng tseo re di tshwanetse di be tjena ha o ka wa fumana e sa tshwaneng le ntho ena Hallelujah. ntate Motaung o ka tlola lebota le ka bang bophamo ba dimitara tse 10 ka baka la kgalefo ke bone ba banyana mona ditshwantsho marangrang monna a besa ntlohadi ya hae a e kenya mollo le petrol maine. ka baka la kgalefo fela ntlo a e haileng ka matla a modimo a mo neileng ona ntate Motaung ntho e le nngwe fela ye sa tshwaneng le ntho a e hopotseng moruti maine kgalefo ya nyoloha ya bela ya ka ntate Motaung ke setoto se pjatlang ntate Motaung a tjhesa ntho modimo a mo neileng yona motho e modimo a mo fileng matla kgalefo e kotsi mona ntate Motaung hobane e kere e bakwa ke dintho tse sa tshwaneng le ntho eo e hopotseng oba o na le dintho tseo re di hopotseng ho na le dintho tseo re di beileng ntate Motaung o tshwana le mona ha e ka re ha o kena lapeng la ka mona o tlile haka e re ha o sheba ka nqeng ya difestere Hallelujah. eba o bona khartene tsena tsa mamaine di eme di sothehile o ka bua le nna wa kota le nna Hallelujah. empa mahlo ha o
fetsa sheba dikhartene o reng jwale o ka bua le nna ka thabo le nyakallo empa o na le energy e ngata e yang khartene bua mai le ha o ka wa tshella dijo wa dula hantle mahlo ha wa dula ntse mathela khartene amai kgalefo e jwalo ntate Motaung le ha bophelo bo le hantle kgalefo e dula e mathela nthong eo e batlang ho e mathela yes mme ntate Motaung ke re o ka dula le nna mme ha o ka ba le nnete hai ka re ho nna Mofokeng phoka khartene ena ha ya dula hantle wa tseba lebaka la hore o tsho jwalo keng o tseba khartene e emeng hantle hallelujah e ka nna ba nna ke tlwaetse e jwalo e sekameng mai empa yena moruti maine a ko late karolo e re bitsang gestalt yes Motaung empa neng ho latela order yona le yona khartene ha ya tshwanela e dule jwalo hallelujah mme ha order yona le yona mahlo a hao a sa matche kapa ntho o e bonang e sa tshwane le ntho e leng order ya hao ntho eo e ka baka kgalefo ka baka kgalefo ba o na le energy e batlang ho lokisa o na le energy e re nthwana ha e a tshwanela e be jwalo jwale ntate Motaung ha o sa tsebe ho e laola hallelujah e tlo laola wena ha o keke wa tseba ho e laola hai man e tlo laola wena kakata ntate Motaung ha o bona ba bang ba se ba bile ba batlile ba lebedi hore ako o nshebele mama maine hore o tsamaya le mang o bua le mang wa apere jwang o ja kae o etsa eng hobane nthwena ntate Motaung a e nahaneng hallelujah e tlisang kgalefo hallelujah e senkile taolo ya bophelo ba hae e ya molaela tshwanetse a etse jwang ntate Motaung ha o tla bona letsatsi la kajeno lena ho na le batho ba ileng ba lobiwa kapa ba ileng ba thaothwa o be le sebete sa hore ka baka la kgalefo hallelujah o lo thaotha batho ba tlo tsheetsa kgalefo ya hao maine hore o utlwa hore na ba dumellana le wena ha ba dumellana le wena e ba wena maikutlo a hao e ka a dutse hantle a the bothata o a kula o laelwa ke kgalefo o buswa ke kgalefo ema ke kopa tshwarelo Mofokeng wa ka tšhelete utlwa motjheso ke Lesedi FM motjheso pele ramaine momamedi mong a re ke se ba bole mongongotse a re dumelang tate thuso le moruti maine jwale le bua ka nna a re jwale le bua ka nna ke bophelo bo ke bophelang ba kgalefo kgalefo ena le re ke batla hore na e tswa kae e entswe keng mme ke le nnete ha ke e batla tswela pele ntate Motaung ha o keta ho e batla o keta ho e fumana empa o tsebe re bua ka motho mona re bua ka motho yo re tsebang hore boholo ba nako o tla tshireletsa yena le tsela eo a nahanang ka yona o tla i-protecta yena ntate Motaung ka nna di malentswe re tlatla re bua ka morao kore a keke a tshepa a ke le a keke a ba objective empaneng ha sheba o tla dula le subjective hobane ke motho kelello ntate Motaung ke kopa ke hlopholle mona bua wa tseba kelello ya motho e bopue ka tsela e jwang hallelujah ya hore le ha o fapuhile kapa o le spogopogo kelello yona yena ya hao e o tshireletsa ka mabaka hallelujah hore o seke wa pepesela hore wena o dumele hore ehlile o ile wa kgera kelello ya motho e jwalo ke ka ho tshwanetseng o blame batho ba bang hobane kelello e re ska ba wa hlaha jwalo o tla bo hlaha o le mobe e re ke o tshireletsa o ska ba mobe mpa ka nako eo o ntso le mala letsatsi le leng le le leng ntate Motaung ho na le monna re tlo tla re molata ha o ipone hore wa le mala
ha o ipone o ba kelello ya hao e ya o tshireletsa maine yona kelello ena kelello e ka ba motswalle kapo e ka ba sera sa hao tsamaya maine o tswa fela hore na o tseba ho e sebedisa jwang moruti maine e phete e tla ba tagline ya ka kelello ya hao e ka ba motswalle wa hao kapa e ka ba sera sa hao ho tswa fela hore na o e sebedisa jwang ha o sa tsebe ho e sebedisa e tla ba sera sa hao ha o keke wa ba le nnete e tla ba sera sa hao ha o ka wa idumella kelello ya hao hore eo fe mabaka le ba o ntso bona hore mona ke wena a ileng a fapoha wa fosa dipokotho o tsebe e nkile taolo bate motaong re phela tshenye bohloko ya re bonang kgalefo e nkile taolo ho motho a ka etsang dintho tse tswileng tseleng hobane taolo ke yona e nkileng bophelo ba hae bohle kotsi ke ena ntate motaung ha taolo eo ha kgalefo eo laola o tsebe e nka mahlo a hao e nka kelello ya hao e nka pono ya hao o qetelletse ka baka la kgalefo o bona e le wena fela a jellwang mona lefatsheng o halefile o kena ka tlung kutlwile momamedi o na le di-anger issues oh yeah le ha o re wa bua mona taba ya hao ha e felle fela wa kgaruma o etsa ntate motaung ke a tseba hore ho na le dintho tse ka re hahlamelang ye mong wa bontate sebaeng sa psychology behavioral JB Watson oh yes sir o re tikoloho ya o phelang ho yona e na le matla o hahlamela kelello le tsela yo phelang ka yona ha ke hane hore re na le dintho tse bohloko tse re etsahalletseng ha ke hane hore re fetile ka hara meru e teteaneng meru e opaneng ha ke hane hore ntate motaung hore le ha re bona re apere disutu re kentse di-costume re le batle moruti maine re ntse re na le maeba ntate ha se taba ya anger issue nthwena e ropuwa ke sa tsebe ntate motaung re tshwanetse re thole thuso le bakeng leno mme nako nngwe ntate maine motho ya bang le kgalefo ena o sokodisa le mo a sa tlamehang ho sokodisa teng o tena le mo a sa tlamehang ho tena teng o ngangafala le mo a sa tlamehang ho ngangafala teng o iketsa seo e seng sona le mo a sa tlamehang kore maine ntate motaung kgalefo e kotsi moo hobane yo fetola bulldozer le mo sa hlokeng hore ho level o bona ka hona le ditutu eba o batla o kena ho utlwahaletsa hao kgalefo e kotsi moo hobane e hlahisa wena e le wena ya phethahetseng ba bang ba sa phethahala kgalefo e kotsi moo hobane e etsa eka ke wena a nang le mahlo a bohale ba bang ha ba bone letho kgalefo e kotsi moo hobane e fetola dipolelo tsa hao ekare ke mahe a dinotshi le ha e le hore ke metsu e hlaba kgalefo e kotsi moo ntate motao motho a nang le kgalefo le ha o ka wa morata kgalefo e tlo sutumeletsa hole kgalefo e ka kena dipakeng o tlo sulafalletse o tlo so sa morate o tlo so sa tsebe hore na jwale o tshwanetse o etseng a etsang ka motheno ya dulang a ena le kgalefo anger issues ntate motaung bohloko ke bona ke hore bohloko ke hore kgalefo ena e etsa a bue dipolelo tse mpe halleluja momamedi o hokae potso ke ena na o lena le a fitlha ho wena o na le momamedi ya re moruti maine ai jale la dula hantle ka tlung ya ka tlung Yesu ho na le kgalefo dipolelo tse bohloko tse tswang ka tlung moruti maine ha ke hane ore le nna ke na le diphoso empa ha ke bue tjena le mohlang ke thabileng ke bolella hore ke tjena semelo sa ka ke tjena moruti maine ebile ho latuwa le batswadi ba ka mo ba robetseng hore ke tena ke ba tjena ke ka baka la bona ntate motaung ke kopa re ke re evangeling ya mate moruti wa ka maine
Ntate Motaung le kgepe ke 763. 763. E re ha o ya ho yona Ntate Motaung ke bua nnete. Moruti wa ka. Hona le momamedi a sa shapua. Na le momamedi a sa etswang letho ka matsoho. Empa o lemetse. O fedile. O shwele ka hare ho ye. Ya. Ka baka la kgalefo ya phelang ka hare ho yo. Ai maine. Ntate Motaung o fedile dipolelo tsa di utlwileng. Ke shebile nako a ke tsebe le tshwanetse re tswe ka la phologo wa bana. Moruti maine. Ntate Motaung. Re tla ya mabenkeleng. Me tla re khutla. Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Bontate ke na le ngwana ke le mametse ngwana ka kgalefo ya hae. Wo Yo, ka baka la kgalefo ena ai le ngwana re o ya teng thotsa hai di kwaleile ke a kopa nka mothusa jwang ngwana ya tletseng kgalefo nthotsa itsela tsa di kwaleile ha ona mo a khonang go ya teng la re go ya go di learnershiping go ya hana kgalefo ona le kgalefo re tle ke bone mona mo mamedi mong o ngotse a re sa khona ho etsa letho hona jwale ka baka la di anger issues tse ding re di nka le di social media mona ntate maine le ntate thuso re jara mefokolo ya batho re sa ba tsebeng lo ba tseba re a jara re jere di anger tsa batho re di nka from social media re fumana re se re rwakana re kene le ntho e re sa itsebeng re qetela re se ha ke tsebo re na re ka etsa jwang bathong a yo a le ke le re thuseng ka jone la bua ntho ya bohlokwa bona la tla la bua nnete o seng ha letsatsi lena ke qala utlwa ntho e tjena ha isale e mong momamedi o ngotse o le mong a ke mong hape ya ntseng a re le social media e etsa re be le di anger e re keng ke enwa a re ke Macy a re ka Motaung le mekgatlo ya rona e re joineng ya bo dipolotiki e re kentse ho di anger issue re na le anger ena e makatsang a re le mekgatlo ya rona e re joineng e re kenke e mong ke yona mo mamedi ke ntse ke bala mona re kgabanetsa ka hle ke le mametse moramaine e re ko fe sebaka o tswele pele ya qetelang o bua ka lelapa o re le heso lapeng ke habo anger fela tswela pele Ntate Motaung momamedi o buile 763 ha o ya ho yona ke kopa ke fapohele mona hore re na le taolo ya hore re batla eng e kene ho rona kapa se ka ba kena. Hallelujah. Nna le wena Ntate Motaung re na le kgetho ya ho idumella kapa ho e hana. Hallelujah. Empa tse ding ke a tseba hore Ntate Motaung jalo ka momamedi a buile ntwena kata ho shapa ena o sa khone ho irarolla e tlisa kgalefo serelo 763 khaolo ke ya bobedi ya Mateu temana ya pele ba sere Jesu itse ha a tswaletswe Bethlehem wa Judea mehleng ya morena Herod bona ba bohlale ba botjhabela ba fihla Jerusalem ba re o ka ya tswetsweng morena wa Bajuda hobane re bone naledi ya hae botjhabela mme re tlile o mo khumamela ya re ha morena Herod a tshoha Ntate Motaung ke a pele le ba Jerusalem bohle ba tshoha le o bana bo ke ba priesta ba baholo kaofela le bangodi ba setjhaba a ba botsa mo e ka khonang Kriste a tswaletswe teng Ntate Motaung ba bohlale ba botjhabela ba fihla Jerusalem ba botsa hore na o kae ya swetsweng morena wa Bajuda ntweo ya ska dula Herod hantle hopola hore Herod yena ke yena Herod the Great
ya ileng a busa Judea dilemong tsane tsa 37 BC ho ya ho 4 BC. Monna yao e ne le ntate Motaung hlooho ya hae ke bua nnete e ne na le kgalefo ene e tshira phethahalo ya motho. Ntate Motaung ke re o nana le bokgoni ba hore a ba bolaye le bana ba bo kapa batho ba leng haufi le yena. Monna ya ke buang ka yena ka baka la kgalefo e senang taolo. Kakati Una bona dintho tse leng sio jwale ba bohlale ba botjhabela ke bana ba re he ho tswetse morena wa Bajuda re ke manye ba buang ka Bibele ha e qala re a tshoha pele a tshoha ke kopa ke tlo bontsha kgalefona e potsi jwa motho yana o tshohile ntho a e utlwileng a soka ba e bona. Kakati Ntate Motaung utlwa na o reng ho bona o re ho bona temaneng ya bosupa. Bibele re ya re hobane Herota a bitse ba bohlale sephiring. Okay. Aba botsisisa nako ya naledi e bonahetseng ka yona. Mme aba romela Bethlehem are e yang le botsisitse ditaba tsa ngwana haholo. Kakati Me tlare ha le mofumane le ntsibise. le nna ke tle ke ye ke mo khumane. O suhile abitsa ba priesta ba tshoha o sari ke kopa re mo utlwe na o jwa o re tsa mo botsisisang ditaba tsa ngwana haholo le tle le ntsibise le nna ke empa o suhile taba yana e batla e sankele ntate Motaung. Kakati e batla e sa dule hantle ho nna e ba Bibele se bua mantswe ana temaneng ya 12 itse ha ba senoletswe ke Modimo ka toro hore ba seke ba boela ho Herota ba khutlela lefatsheng la bona ka tsela e sele. bala temana ya 13 Ha ba se ba tluile lengeloi la morena la hlaela Josefa ka toro la re tsoa o nke ngwana la mai o balele Egipta mme o Ntate Motaung. ke tle ke be ke o bolelle hobane Herota o tla batla ngwana o mmolaya. Ntate Motaung ha re ikwala ka temana ya 16 re qetile. Jwale Herota ha bona o bane o phumilwe ke ba bohlale a halefa haholo. Ntate Motaung motho a neng a tshohile batho ntho a e hopotse o tla e thola ha sa e thole jwale ho kena kgalefo. jo Bibele re a halefa haholo ha qeta o halefa o etsa eto e sehloho ka baka la kgalefo. a romela ho bolaya bana bohle ba Bethlehem le bana yohle ya teng ba lemo tse pedi le ba ba hlahlamang a lekanya ka nako eo a e butsitseng ba bohlale. Hoba Ntate Motaung ha fumana ntho a e batlang kgalefo ya hae e re bana bohle ha ba bolauwe bana ba batona jo kaofela ha bona ha ba tloswa lefatsheng. Ntate Motaung a re bana bohle Bibele tjho jwale re bana bohle ba Bethlehem le bana ha yohle ya teng ai maine ba le motse pedi Ntate Motaung ba bolauwe jo ke baka la kgalefo. Moruti maine ema mona hona le bana ka jeno lena ba bophelo ba bona bona le mefopodi ka lebaka la kgalefo yo ba sa tsebe na e tswa ho kae nthwena e ba wetse hodimo hobane Ntate Motaung motho ya mong ona halefile ke bua tjena hona le mabitla a sisinyehang ha re bua hobane hona le ba shweleng ka baka la kgalefo ba tlwile fatsheng lena hobane motho a itseng ona halefile mme kgalefo ya tshira boko ba hae hore a bane le leihlo le phethahetseng kapa monahano o phethahetseng. Bohloko ba kgalefo ke bona bana ba tshwanela ba bolauwe ka baka la kgalefo ya motho a le mong. Motho ya nahanang hore ke morena ka o sa fele. Ntate Motaung Herota ona le ka o tshireletsa setulo sa hae bane a utlwile hore hona le morena a tlang. Mme ho jana mo ile a botsisisa hore na yena ke morena ya jwang. Nako tse ding re lematswa
Kgalefo e re wela hodimo e re sa itsebeng e tswa kae mo re lekang ho tshireletsa le ntho e sa batleng re itshireletse. Hallelujah. Herota ke ena ntate Motaung o etsa dintho tse bohloko momamedi re keke ra tloha fela naneong la makgulong empa ntho e re kopang ho kopa yona ke ena. Oh yes. Haeba re na le bothata ba kgalefo o tlo ba le buka ya Bakolose kgaolo ke ya boraro temana o bale temana ile nngwe fela temana ya borobong ntate Motaung ka lebaka la nako ke kopa ke mpe ke bale re fete ho yona chapter 3 temana ke ya borobedi empa jwale la sang le lona ntho tseo kaofela e leng bohale le ho itsena le lonya le dinyefolo mme polelo e dihlong e seke ya tswa melomong ya lona ntate re a leboha o ntso le modimo a nang le lerato o modimo yao e leng lerato ntsha pelo ya rona e senang lerato e tletseng kgalefo re fe pelo ya hao ba lerato le mosa ha le ipatleletsa lona ha le etse ho swabisang ntate re thuse re rapela hona jwale ka lebitso la morena Jesu Kriste amen. Ha re lebohe moruti Maine hle. Ntate Motaung. Yo, I call. Maine. Ntate Motaung. Ke a leboha ntate. A re fe modimo sebaka. E rona jwale re nke tshebeletso.